Pensamentu di dia pa awe ta bisa, Si nos tabata hasi tur e kosnan ku nos ta kapas pa hasi, nos lo a keda literalmente babuká. Ku e pensamentu di dia aki mi ke ekstendé un felis mainta na kada un ku ta skucha i mira nos awe atrobe den nos programa tan gustá, SEHS den bo kas. Danki pa permití nos drenta un bia mas den bo hogar. Awe mainta nos lo ban kompartí un tema mas ku ta di sumo importansia pa nos kresementu personal i pa yuda nos pa yega na éksito den bida. Pues, prepará bo mes manera semper mi ta bisa, pone bo pèn i bo papel kla pa bo por hasi bo anotashonnan. Mi nòmber ta Shudely Bartolomeus i mi tin e gran privilegio di por ta esun ku ta bai guia bo den e tópiko aki awe mainta. Si ta promé bia ku bo ta skucha nos awe, pèrmití mi introdusí nos organisashon na bo. Servisio di Edukashon Hogar i Salú ta un organisashon ku su propósito ta pa eduká e pueblo di Kòrsou entre otro riba áreanan di salú físiko, salú emoshonal, salú mental, salú spiritual, edukashon di muchanan i tambe e bida familiar. Nos representantenan ta pasa kas pa kas, na empresanan, òf tambe via di nos programa radial tur djarason mainta dunando informashon i proveendo tambe materialnan ku por yuda amplia bo konosementu den e áreanan ku nos a menshoná. Oyente, bo ta kla? Prepará bo mes pa huntu nos ban den e tema di awe mainta ku ta bisa, Éksito, e ta pa tur hende? Tanten ku nos ta pasa over pa nos sponsor di awe mainta, mi ke pa bo app bo famia i bo amigunan, bèl bo konosínan, ha, spesialmente bo sa e hendenan ku bo konosé ku ta luchando ku ke alkansá éksito, anto bisa nan pa nan skucha Radio Delta 92.7 òf wak nos tambe via di nos Facebook page SEHS den bo kas. Kòrda ku nos punto di kontakto ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Nos ta pasa over pa nos sponsor di awe mainta. Bo a yega di pensa ku e solushon pa hopi di bo problemanan ta na bo alkanse? Servisio di Edukashon Hogar i Salú ta presentá Mente Positivo, un guia práktiko pa siña biba mihó. Un obra di e profesor Julian Melgoza, dòkter den sikologia i dekano di e Fakultat di Edukashon i Sikologia di e Universidat di Walla Walla na Estados Unidos. Mente Positivo ta ofresé e hèrmèntnan pa enfrentá situashonnan di desafio. Kombatí insomnio, superá e fobianan, vensé ansiedat, kontrolá depreshon, dominá inseguridat i prevení strès. Tambe superá eksperensianan traumátiko. Mente Positivo ta un manual práktiko ku ta train bo pa pensa positivo, yudando pa subi bo estima propio, desaroyando bo personalidat Evitando rabia i agresividat, superando timides. E buki tin indikashonnan pa manehá e doló físiko, saka lo máksimo di bo memoria, superá yalusí, vense envidia i enfrentá atversidatnan di e mundu di awe. Mente positivo ta inkluí tèstnan ku ta ofresé bo un programa mas amplio di bo mes persona pa bo tuma mihó desishonnan den bo bida. Un buki ku un katalòg grandi di situashonnan konfliktivo ku tur hende sa pasa den. Un obra ku téknikanan di ayudo propio, enfokenan sikoterapéutiko, tratamentu i remedinan natural kuidadosamente supervisá pa Dòkter Melgoza. Mente Positivo, un obra ku ta kontené un índise alfabétiko práktiko, ilustrashonnan atraktivo i ehersisionan di outoevaluashon. Pa mas informashon, komuniká ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon Hogar i Salú awor. Ta wòrdu bisa ku Bill Gates ta e hòmber di mas riku den henter mundu. Tambe e ta un di esnan mas poderoso i ku mas influensia. E ta konosí komo e tata di e industria di software pa kòmpiuter. E ta wòrdu konsiderá komo un hòmber eksitoso. Éksito, un palabra ku ta wòrdu usá pa hopi. E ta wòrdu poné komo label riba hòmber i muhénan famoso manera Bill Gates, Michelle Obama, Lady Gaga, Mark Zuckerberg, Beyoncé, Donald Trump. Awor, ta kon e hendenan aki a yega na e título di eksitoso aki? Ta kiko nan ta hasi? Nan tin karakterístikanan spesial ku ta hasi nan logra? Nan karakterístikanan ta diferente for di esun aki ku nos tin ku no tin e label ei riba nos? Kisas lo bo ta puntrando bo mes, Mi tambe por aspirá pa logra e éksito ku mi ta deseá? Nos tur por aspirá na éksito? Oyente, mi ta kere e pregunta di mas importante ku lo bo mester hasi bo mes awe mainta ta, Kiko ta éksito? Kon lo bo definí e palabra éksito? Kiko ta nifiká ta eksitoso pa abo? Tanten ku bo ta pensa riba e definishon di éksito pa bo, mi ta bai konta bo enkuanto un di e logronan di mas impreshonante ku a yega di wòrdu lográ aki riba mundu. Bo konosé tòg Mount Everest? E ta wòrdu konsiderá e seru di mas haltu riba nos planeta. E ta 29.035 pia haltu, esei ta ekivalente na 8.850 meter. Anto e ta keda den e kadena di serunan Himalaya. E ta rondoná pa tres otro seru, tur siendo mas ku 26.000 pia haltu. Pa hopi siglonan e seru aki, esta Mount Everest, tabata un desafio hopi grandi pa hopi subidónan di seru. Tin hopi historianan tristu di hendenan ku a purba subi e seru aki. Pa di promé, bo mester por kuminsá na lokalisá e seru. Pues, pa yega na dje ya ta un problema, dor ku e ta keda den un kadena huntu ku otro serunan. Si bo tende e nòmbernan George Mallory, Hillary anto ku Tenzing, ta nòmbernan ku tin un historia grandi den e asuntu di subi Mount Everest aki. Por ehèmpel, Mallory huntu ku Andrew Irvine a bai purba pa nan yega na e tòp. Ora ku nan tabata falta djis 2500 pia pa nan yega e tòp, nan ta bisa ku bo tabata por a mira nan manera dos punto chikitu asina riba e sneu ku ta kubri e seru. Subiendo, nan a disparsé den e nubianan ku ta rondoná e tòp di e seru. Anto esei tabata e último bia ku nan a mira nan ku bida tambe. Nuebe aña despues, Irvin su hacha a wòrdu hañá. Anto esaki ta esun di mas inkreibel, 75 aña despues, e kurpa di vris di Mallory a wòrdu deskubrí, djis un par di shen pia bou di e kaminda ku e hacha di Irvin a wòrdu hañá. Ainda Mallory tabatin su hèlm riba su kabes, anto ku e kabuya rondó di su sintura. Mallory a muri intentando, pero Hillary ku Tenzing, e dosnan aki sí a logra subié. Ora ku nan a yega e tòp di mundu aki, nan tabatin e satisfakshon di a vense un desafio ku humanidat a pensa ku tabata invensibel. Subi Mount Everest tabata i ta ainda un desafio hopi grandi pa humanidat. E friu eskalofriante ku ta hasi riba e seru ei, e abismonan ku tin diripiente di mas ku 9000 pia, e klima ta kambia tambe diripiente. E haltura ta pone ku bo pulmonnan kasi no por soportá. Bientunan fuerte ku bo no ta ferwagt. Avalanchanan di sneu. Murayanan di piedra ku ta impedí bo pa sigui. Lagnan diki di sneu ta opstákulonan ku ta pone na prueba e forsa i e kurashi di esnan ku ta purba pa subi. Mas ku treshen hende a muri intentando pa subi Mount Everest. Dikon anto tin ku ta stap over dje kurpa mortonan aki anto sigui karga e batuta di intento pa yega na tòp? Dikon hende lo tin gana di pone nan bida na peliger pa subi un seru? Mallory, ku ta un di esnan ku a muri den e promé personanan ku a intentá na subi, ta ta kontestá e pregunta aki, Dikon un hende ta pone nan bida na peliger pa subi e seru? Pasó e seru t'ei pa subi. Anto Hillary, ku sí a logra subié, a pone aseka. Despues ku el a kabia di logra subié, el a bisa, Nos a hasié pasobra niun hende no a logra hasié promé. Anto t'esei ta hende. Semper ku tin un desafio, lo bo haña un hende ku ta welen pa asept'é. Dikon? Hende tin algu den nan ku ke logra, ku ke sinti e sabor nobo den nan kurpa i den nan mente ku un logro ta trese kuné. E sensashon ku bo ta sinti ei ta duna bo un sintimentu di renobashon interior. E ta duna bo un sintimentu di satisfakshon i kere mi, E ta un sintimentu bale la pena pa sinti. Oyente, mi ke bisa bo awe mainta, abo tambe tin serunan pa bo subi. 30 aña despues ku Hillary a logra subi Mount Everest, el a bisa, Mi ta kere ku nos tur tin un Mount Everest den nos bida. Dus, esei ta nifiká ku nos tur tin un tòp ku nos mester yega. Tin un pa kada persona ku nanse. Tin un pa abo i tin un pa ami. I e tòp ei ta e tòp di bida. Segun ku bo ta subi, bo por enfoká bo lèns, bo sa manera e kámara tin e lèns, bo por enfoká bo lèns riba bo idealnan di bo eksistensia. Bo por enfoká riba idealnan haltu, esta haltu manera Mount Everest. Ta bo ta e úniko ku por pone límite na bo ideal. Kaso ta ku nos tur tin halturanan pa alkansá. Awe mainta mi ke pa bo skucha un ratu un kansion ku ta bisa, You're about to climb. Bo ta subiendo, bo ta bai subi bo seru. Skuch'é, esaki ta wòrdu kantá pa Collingsworth Family. Standing at the crossroads Of faith and deepest fear So afraid of failing If you move on from here The road ahead is steep But you're not giving up Cause God's about to take you To a brand new place of trust Take a step of faith It's time to move Lay aside your fears And watch what God will do There's victory ahead That mountain's not too high Friend, hold on Cause you're about to climb Higher heights await you Beyond what you have dreamed And they're yours for the taking If you dare to believe So leave your doubts behind. And let God make you brave. Cause He has gone before you and He's already made the way. Take a step of faith. It's time to move. Lay aside your fears and watch what God will do. There's victory ahead. That mountain's not too high. Friend, hold on, 'cause you're about to climb. You may feel you can't go on. It just seems too hard. But put your hand in His. He will take you to the stars. Take a step of faith. It's time to move. Lay aside your fears and watch what God will do. There's victory ahead. That mountain's not too high. Friend, hold on, 'cause you're about to climb. There's victory ahead. That mountain's not too high. Friend, hold on, 'cause you're about to climb. To climb. Éxito ta pa tur hende? Si bo ta pensa ku ta poder, fama i sèn ta éksito, anto ora lo mi tin ku kibra e ilushon ei anto bisa bo, nò, si ta esei, anto e ora ei esei no ta pa tur hende. E mundu hopi bia ta konsiderá esakinan komo éksito. Pero, e definishon aki ta masha limitá i si ta esei nos ta usa pa midi, anto ora ta masha tiki hende den e mundu aki ta kai den e kategoria di eksitoso aki. I esaki no ta bèrdat. Pero, si bo tin e definishon korekto di éksito, ante ora ei sí e bon notisia ta ku e ta pa tur hende. Ken ta un persona eksitoso? E ta bisa nos, Un persona eksitoso ta un ku ta kristalisá su idealnan, un ku ta logra su metanan, un ku ta finalisá loke el a kuminsá, un ku ta hasi su soñonan realidat. Ripará bon ku e no a menshoná niun ratu esun ku ta wòrdu aplaudí dor di otronan pasobra el a logra su metanan. E no a bisa esun ku wòrdu rekonosé dor di hende ora ku el a hasi su soñonan realidat. Kada un di e definishonnan di éksito aki ta algu personal i ta enserá e hende i su proseso pa logra. Tur ser humano ta un individuo pa forma su propio soñonan i su vishonnan i pues e ta definí éksito na su propio manera. Henter e trayektoria esta for di ora ku bo a kuminsá traha pa kristalisá bo idealnan, ya bo ta eksitoso kaba. Éksito ta biba un dia a la bes bon. De fakto, bo a yega di para ketu ku djis e simpel echo ku bo a nanse ya ta hasi bo eksitoso kaba? Bo a yega di tende esaki mas bia mi tin sigur ta abo den tur e otro simianan a logra yega i fertilisá. Pues, ya bo tabatin bo promé éksito kaba di bida. Den e aña ku ta sigui despues di bo nansementu. Konstantemente bo ta tin progresonan i logronan. Asta ora bo haña bo ku difikultatnan ku ta parse di ta laga bo frakasá, bo por papia ainda di éksito. Difikultatnan tin e abilidat, manera nos a siña luna pasá, pa siña nos mas enkuanto di bida. Si bo ripará bon, despues di e prueba i difikultatnan ku bo pasa den dje, bo a krese. Bo a madurá mas. Fama, sèn i poder por bini komo resultado di bo éksito. Nan ta manera un dekorashon di bo éksito. Bo sa manera ora bo ta dekorá un bolo, un kuki? Awèl, e fama, e poder, e sèn ta manera un dekorashon di bo éksito. Pero no ta e ta definí bo éksito. Ora ku niun hende no a mira, tambe bo a logra. Maria Sklodowska, un mucha muhé hóben di Poland, a disidí na edat di diesnuebe aña ku e ta bai dediká su mes na estudio di siensia. El a pasa hopi lucha dor ku e tabata un mucha muhé pober. Hopi bia el a keda sin kome. El a pasa friu ekstremo den wenter dor ku e no por a kumpra lokualnan ku e tabatin mester pa e por tene su mes kayente. Su uñanan tabata bira blou. El a yega di kai flou pa motibu ku e no a kome, pero nada di esaki no a stòp'e di persiguí su soño. Añanan despues el a kasa ku un profesor di fam Curie, ku tambe a dediká su mes na studia siensia. Señora Maria Curie awor ku el a kasa, pa e por a logra su doktorado e mester hasi algun investigashonnan. Su kasá a disidí di join e i huntu nan a logra despues di vários lunanan pa bini ku un deskubrimentu masha interesante. Pero esaki no tabata sufisiente. Nan mester a sigui kuater aña mas pa a proba algun dje deskubrimentunan ku nan a logra aki. Den esaki, nan a bin deskubrí radium, kual ta lokual ta wòrdu usá pa trata kanser. Esaki tabata un deskubrimentu hopi balioso. Niun hende mas den e tempu ei no tabata sa kon pa produsí radium, dus e radiografia ei, niun hende mas no tabata sa kon pa produsí esaki, nan dos so. Pronto nan a risibí un karta di un grupo di ingenieronan merikano ku kier a usa radiumnan tambe den nan pais. Awor Meneer Curry a bai pa splika su kasá enkuanto di nan opshonnan. Opshon number un ku nan tabatin, nan por a deskribí henter e resultado di nan investigashon sin tene nada patras pa hendenan por a kuminsá hasi uso i produsí radium. Òf, opshon number dos, nan por a skohe pa konsiderá nan mes doño di e deskubrimentu ei, deklará nan mes propietario di e asuntu i gana hopi plaka na man di kada persona òf kompania ku loke hasi uso di nan deskubrimentu. Kua di nan bo ta kere Maria Curie a skohe? Nan a skohe opshon number unu, kaminda nan a hasi tur kos públiko pa hendenan por a usa i batayá kontra kanser. E akto aki a hasi nan famoso. No nan deskubrimentu, nò, e parti aki di no wak nan mes ta lokual ku a hala atenshon di mundu henter. Señora Curie a risibí dos Premio Nobel, títulonan for di organisashonnan sientífiko, gobièrnunan i universidatnan. Su bida al final a wòrdu marká pa e adornonan di éksito ei. Dikon? Pasobra el a skohe pa no ta egoista. El a kis pa humanidat benefisiá for di loke ku el a deskubrí. Su bida i su karakter bunita a pone ku mundu a rekonosé. Pues, berdadero éksito ta sintá den biba di akuerdo ku e prinsipionan i balornan di un alma nobel, den ta un persona di integridat, un persona generoso, un persona humilde i prudente. Pa bo bira bo bida for di un bida ordinario i hasié un bida di grandesa, e ta nesesario duna bo mes na otronan, bringa pa loke ta mehorá otronan i hasi tur bo posibel pa triunfá pa otronan su benefisio. Tur sobrá logro ta simplemente añadí na e logro real ku ta pa bo bira lokual bo Kreador a traha bo pa ta i hasi loke bo Kreador ta pidi di bo. Nos ta ban skucha un mas kantika ku ta bisa Dame fe pa mi alkansá kosnan grandi. Hay montañas que tengo que mover con la fe que no duda de nada. Hay batallas que tengo que vencer con la fe que camina sobre agua. Ojos necesitan ser abiertos, vidas necesitan sanidad. Sé muy bien que solo yo no puedo. Es por eso que una vez más vengo a pedirte. Dame fe para pelear la batalla, para mover las montañas. Ven y dame tu poder. Dame fe para abrazar tus promesas, para llegar a la meta y no dudar de ti otra vez. Para ver que aún existen milagros. Dame fe. Quiero verte actuar, quiero ver, quiero verte actuar, quiero ver, quiero verte actuar en mí. Ya no quiero dudar de tu poder, quiero ser el que cumpla tus sueños. Es por eso que no renunciaré, seguiré con la vista en el cielo. Ojos necesitan ser abiertos, vidas necesitan sanidad. Sé muy bien que solo yo no puedo. Es por eso que una vez más vengo a pedirte. Dame fe para pelear la batalla, para mover las montañas. Ven y dame tu poder. Dame fe para abrazar tus promesas, para llegar a la meta y no dudar de ti otra vez. Para ver que aún existen milagros. Dame fe para pelear la batalla, para mover las montañas. Ven y dame tu poder. Dame fe para abrazar tus promesas, para llegar a la meta y no dudar de ti otra vez. Para ver que aún existen milagros. Que no duda de nada. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé e mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser, rekomendashon pa kuida e prostat, Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa, splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu p'e problemanan importante di salú presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Éxito berdadero tin un fundeshi. Kiko esei ta? E fundeshi pa éxito ta karakter. Karakter ta e birtut dominante úniko di nos kualidatnan personal ku ta sigurá un futuro briante pa esnan ku tin'é. Kiko ta karakter? Tin ora nos ta brua entre karakter ku personalidat. Pero tin un diferensia entre e dosnan aki. Karakter ta e esensia di un hende. E ta loke kada persona ta. Karakter ta e suma di e atributonan di un hende, su mente, su kurpa i su spiritu. Karakter ta un sèt di birtutnan interno i invisibel di kada persona. E ta e seyo, e profundidat, e vingerprint di un hende su ser. Anto personalidat, e karakter hasi visibel. Tur e atributonan di karakter ku ta paresé den un persona, su aktitut, su komportashon i su palabranan, ta forma su personalidat. Ora ku por ehèmpel nos bisa ku un persona ta optimista òf un persona ta atraktivo, e ta generoso, e ta sinsero, nos ta refiriendo na muestranan di e parti mas prominente di su karakter ku ta ku ta wòrdu mustrá den su personalidat. Karakter ta distinguí un hende for di otronan. E ta konsistí di un hende su manera partikular i úniko di ta. E ta e rasgo permanente i e marka eterno ku ta wòrdu imprimí den nos bidanan. Awor, kon karakter ta wòrdu formá? Kada hábito ku nos forma òf atkerí ta forma nos karakter. Dòkter William James a bisa ku fièrnu, ku sierto teólogonan ta bisa ku nos tin ku konfrontá na final di nos bida, no ta nada kompará ku e fièrnu ku nos ta kondená nos mes na dje aki riba tera dor di konstruí nos karakternan ku mal hábitonan. El a bisa ku si kada hóben por a komprondé ku si nan no ta kuidadoso sufisiente, nan lo bira djis un bundel di hábitonan riba pia, nan lo sigurá nan mes di wak nan komportashon i forma solamente bon hábitonan. Si un akto ta keda ripití ketu bai, e lòk ta bin sera riba e kadena. Bo sa ora ku bo dal e kandal sera? Asina ei ta sosodé ora ku nos ta keda ripití sierto aktonan ketu bai. Anto si esaki sosodé e ta bai bira un hábito invensibel. Ta bo mente ta wòrdu sklabisá. E ta menshoná e palabra sinapsis. E ta bisa ku ta bo sinapsisnan neuronal, kosnan ku bo tin aki den bo seleber aki, ta bai keda obligá bo pa bo keda hasi e mesun kos bes tras bes. Naturalmente, esaki por ta algu bentahoso tambe. Mesun kos ku hopi ripitishon bebe bebidanan fuerte por kombertí bo den un alkohóliko, asina tambe aktonan positivo por kombertí bo den un persona ku un karakter fuerte. Ta dor ku nos ta ignorá e prinsipionan aki ku humanidat ta wòrdu hibá den tantu fayonan, dolor i sufrimentu ku nos ta pasa den. Usa bo tempu pa koregí bo defektonan. Purba dominá bo impulsonan i purba biba formando bon hábitonan. Kustumbrá, por ehèmpel, di papia bèrdat. No tolerá gañamentu. Kumpli ku bo obligashonnan i no laga nada kita bo for di e kaminda korekto. Stima hustisia i purba pone tur kos riba e mesun liña, dus bo akshonnan ku tur e rekerimentunan di hustisia. I hasi bo bèst pa bo kultivá temperansia, fortalesa, sabiduria i prudensia. Un hende di bon karakter ta demostrá e tipo di birtutnan aki. I e hende di bon karakter ei E birtutnan aki ta hábitonan ku el a atkerí i ku ta wòrdu manifestá awor spontáneamente i ku masha tiki esfuerso. Mi ke konta bo di prizonero 46664. Esei ta e number ku e prizonero aki di mas famoso na mundu a karga pa bintishete aña largu. Nan a dun'é un sèl masha masha chikitu. E tabatin ku drumi riba vlur. Su baño tabata un hèmber. El a wòrdu fòrsá pa hasi trabounan duru. Anto den e privilegionan ku ne por a haña, manera tur prizonero tin algun privilegio ku nan por haña, su privilegionan tabata esaki, E tabatin mag di skirbi solamente un karta kada seis luna pa un hende ku ne kier skirbi. Anto e tin mag di haña bishita 30 minüt un bia pa aña. Miéntras ku prizonero 46664 a soportá ku dignidat invensibel e trato brutal aki i wòrdu fòrsá pa hasi trabounan duru den e prizòn di máksimo siguridat na Robben Island, 14 universidat prestigioso rònt parti di mundu a dun'é doktorado honorario. El a haña e status di suidadano honorario na Roma, na Florence, Olimpia, na 57 komunidat na Gresia, na Rio de Janeiro i hopi otro paisnan. Kayanan, avenidanan, parkenan, skol, Edifisionan rònt parti di mundu a haña su nòmber. Asta tambe un partíkulo subatómiko, ku nan di sensia akí, a haña su nòmber na aña 1973 na un universidat na Gran Bretania. Miéntras prizonero 46664 tabata sufri bou di e peso brutal di prizòn, E statuanan di dje tabata wòrdu lantá den parkenan rònt mundu. Finalmente, Pa motibu di preshon global i danki na su grandesa di karakter ku nunka a desviá for di su prinsipionan, Prizonero kuater seis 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 kuater a wòrdu lagá liber den febrüari di aña diesnuebe nobenta di un forma triunfante. Ken e prizonero aki tabata? Ba purba pensa kaba? Nos ta papiando akinan di Nelson Mandela. El a wòrdu deklará un luchadó heroiko pa libertat i tata di Zuid Afrika, kual ta su pais natal. Dikon e tabata será pa bintishete aña? Pasobra e tabata kontra di e sistema rasista yamá apartheid, ku a wòrdu imponé dor di e hendenan blanku na Zuid Afrika. Dia ku el a bira presidente di su pais tabata un momentu glorioso. Un komentador di London a bisa, Nelson Mandela ta probablemente e persona ku mas a wòrdu atmirá universalmente den nos tempu. Na diesnuebe nobenta i tres, el a risibí e Premio Nobel di Pas, kual el a aseptá na nòmber di tur sur afrikano ku a sufri i sakrifiká nan mes pa libertat di nan pais. Mantené bo ideal i konvikshonnan meimei di e realidat skur ku tin nos prizonero ta muestra di grandesa di karakter. Mantené e lus di e spiritu meimei di e skuridat di nos eksistensia diario ta evidensia di un karakter fuerte. Den nos eskoho diario pa hasi loke ta korekto i loke ku ta hustu, nos karakter ta wòrdu formá. P'esei, logra yega na un karakter fuerte i nobel mester ta aspirashon di kada ser humano. Bo por hasi kiko ku bo ke, pero bo mester kòrda ku na final lo bo a forma bo karakter ku lokualnan bo a hasi. Si bo desishonnan tabata robes, Lo bo ta un prizonero ku kadenanan ku bo mes a diseñá. Ta p'esei, Beibel ta bisa nos den Eklesiastes diesun nuebe, Regosihá, hóben, durante di bo hubentut, i laga bo kurason tin plaser durante di e dianan di bo adolesensia, i sigui e kamindanan di bo kurason i e deseonan di bo wowo. Ma sabi si, anto e pida ki ta importante, ma sabi si ku Dios lo husga bo pa tur e kosnan aki. I esei tin ku pone bo pensa pa paga tino ta kiko ta e deseonan di bo kurason i e kosnan ku bo wowo kier mira ei ku bo ta bai entregá bo mes na dje. Un eskritor kristian tambe a skirbi, Konstrukshon di karakter ta e trabou di mas importante ku a wòrdu konfiá na sernan humano, i nunka promé un estudio diligente enkuanto esaki tabata asina importante manera aworakí. Nunka promé den historia un generashon a wòrdu yamá pa enfrentá asuntunan asina fèrfelu manera e generashon aki. Nunka promé hóbennan mester a enfrentá problemanan asina grandi manera awe. Karakter basá riba bon prinsipionan ta bira imposibel pa bo move. Oyente, e ta den bo man. Si te asina leu bo a bin ta konstruí riba un fundeshi robes, mi kier a pidi bo awe mainta pa bo determiná awe pa hasi e kambio ku lo ta di gran benefisio pa bo mes. T'esei ta loke lo hiba bo pa alkansá alturanan den bo bida. Ta algu ku por Kere ku bo por kambia bo hábitonan malu pa bon hábitonan dor di praktiká esakinan i ku e ayudo ku Dios ta ofresé na nos. Nos ta ban skucha un ratu e kansion Believe For It di CeCe Winans ku ta kòrda nos ku si nos kere, nos por i ku Dios komo nos yudansa nos lo logra sigur. They say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. We know that hope is never lost. Oh, for there is still an empty grave. God, we believe no matter what. There is power in your name. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God. You have the final say. Yeah. There seems to be no way. Yes, you are. We trust in you, God. You have the final say. You have the final say. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. God, we believe. God, we believe for it. Sí oyente, nos por. Nos por logra alturanan. Nos por kambia nos karakter dor di kambia nos hábitonan. Nos por. Kere esaki. Nos programa di awe mainta a wòrdu saká for di e material Living for Triumph, Vivir para Triunfar. Esaki te. Den dje tin masha masha hopi tip kon pa nos por alkansá alturanan grandi den nos bida. Awe mainta nos a kubri djis e fundeshi. Pero, den e buki aki e ta duna bo e leinan pa alkansá éksito, manera, biba ku ophetivonan, tambe traha plannan konkreto pa alkansá éksito. E ta papia tambe spesífikamente na e hende hòmbernan. Anto tambe tin un kapítulo pa nos hende muhénan. E ta siña nos enkuanto di e fórmula pa berdadero felisidat i e ta yuda bo tambe den asuntu di time management, kon pa manehá bo tempu pa bo por logra. Si bo ta deseá e material aki, nos kier a invitá bo e mainta pa bo akudí sea na Plaza den Punda òf tambe bo por app nos òf yama nos na e number di telefòn seis ocho ocho, sinku shete shete seis. Mi ta ripití, e number di telefòn ta seis ocho ocho, sinku shete shete seis. Oyente, nos ta gradisí bo ku un bia mas nos por tabatin e privilegio di por tabata den bo hogar. Otro siman nos ta spera di konta ku bo atrobe pa nos por trese pa bo mas informashonnan enkuanto di bo salú. Nos kier a ekstendé na bo un felis dia, bai p'e, bai pa bo metanan i den un otro okashon nos lo sigui tambe trese mas enkuanto di e tepnan aki kon pa nos por logra. Osea e aña aki, binti bintidos, Nos ta ban pone nos metanan y nos ta ban logra esakinan tambe. Un bia mas oyente, danki pa scucha y te otro siman cu Dios ke. Standing at the crossroads of faith and deepest fear So afraid of failing if you move on from here The road ahead is steep But you're not giving up Cause God's about to take you To a brand new place of trust Take a step of faith It's time to move Lay aside your fears And watch what God will do There's victory ahead That mountain's not too high Friend, hold on Cause you're about to climb Higher heights await you Beyond what you have dreamed And they're yours for the taking If you dare to believe So leave your doubts behind And let God make you brave Cause he has gone before you And he's already.